Tuni kong gen ding tangthu in ah Zolai Simbu sunga naupang le beelpi thu hi. Khatvei naupang khat in beelpi gonggek khat a mu hi. Tua beelpi sungah haimim pum sagih a om hi. Naupang in beel sung sawkin haimin a la hi. Lak khatin pum nih la ahih manin beel gongah a khut a thawl zo kei hi. Tua ciangin a kianga dingpa in, "Hai pum nih a na lak le na khut a thawl zo kei ding hi. Pum khatkhatin la leteh a thawl zo bek ding hi," ci-in a hilh hi. Tua mipa cih bangin naupang in pum khatkhatin la a, a vekpi-in a la khin thei hi. Tua naupang in a kianga dingpa cih bangin la kei le khat beek la thei loin haimin a ne kha kei ding hi. Hih tangthu in bang phawk thakna le pilna ang pia hiam cih kei ngaihsutna ang gen ning. Tua mipa cih bangin naupang in pum khatkhatin la a, a vekpi-in a la khin thei hi, ci maw, hih panah kitel mahmah. Ama sang uzawte thuhilhna, advice, Kawlpau hileh a cianpi maw, a man sang ahih manin ah a ne kha. Thusim loin ah om le a man haimin ne kha lo ding. Tua mah bangin ah leitungah i pianna nu le paten ah laitan nei om ding, laitan nei lo om ding. Ahi hanga laitan neih bek pilna hi loin ah amau tuahkhak pana amau a theih pilna zong honkhat om ahih manin ah nu le pa thuhilhnate zong ngaihsak in ah a veka i hih zo kei zong i hih zawh zahzah i ngaihsak a i zuih ding thupi mahmah. Nu le pa thu bek hi loin ah Pasian nasem masate, uhamte thuhilhnate zong i ngaih ding. Tua bek hi loin ah leitung pilna neite zong amau i thuhilhnate ngai in ah i hanciam ding thupi sa ing. Minam vai-ah i makai masa uhamte thugente zong i ngaihsak ding thupi. Bang hang hiam cih leh amau tampi tak amau hun lai a tuahkhak om thei ahih manin ah amau i thuhilhnate a hoih teng la a i zuih ding zong thupi sa. Sumbawl a haute i thuhilhnate zong tampi a hoihte i lak theih ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah mipil laibu hoih nonote sim a, tua pana thuhilhna tampi takte zong ei hih zawh zahzah a veka zuih ding pen mihing khat in haksa mahmah hi. Tampipi hilhnate ngai in ah tampipi zui zo leng ei a hampha hi pah hi. Tuate zong ei Pasian hong piaksa pilna tawh gawm lehang mailamah ei a ding mah, zi le ta, pasal i neih leh i innkuan a ding, i nu i pa, i sanggamte a ding, i minam a ding, leitung a ding mi hoih, mi manpha hi ding hi hang cih kei ngaihsutna hi. A zuisiam dingin ah hanciam tek ni. Lungdam ei. Nang i muhdante zong comment ah ngat in. Tangthu nong ngaihsak lungdam. Mailamah zong phawk thak ding, pilna hong pia ding tangthu tuamtuamte hong koihto lai ding ka hih manin ah YouTube Memory Channel ah zong subscribe mek nai lote na meksak unla, like and share zong na hihsak un. Facebook ah Memory page ah zong follow, like and share na hihsak in. Lungdam ei.